asja võiks osaleda. Ma ei tea, kas ta on õiges vanusegrupis. Kas mine eest ära oota? Ja start on antud. Jalgrattur sõidab teil ka ees. Jumal on tükk tegemist, et lastel sabas püsida, aga seni esimese poole distantsi kannat on nad hakkama saanud. Ja kui kuni 4-aastased lõpetavad oma jooksu, siis täpselt sama raja läbivad ka 5-7-aastased, kes võivad siin raja kõrval siis juba viimased soojendused teha. Aga ma näen juba jalgratturit, näen esimesi jooksijaid. Viimane kurv. Oliver, jookse, kiiremini! Kiirust juurde! Tule! Ja võistleja number 6 on esimese finissi. Ja number 19 tema järel. Tule! Number 7 jõudis kõrvale kolmandana. Nii, ootama.